ses cheveux. J'aime ses cheveux noirs comme des fils de jet, et toujours parfumés d'une exquise pommade. Et dans ces lacs d'ébène où parfois je plongeais, s'assoupissait toujours ma luxure nomade. Une âme, un souffle, un cœur vivaient dans ses cheveux, puisqu'ils étaient songeurs, animés et sensibles. Moi, le voyant, j'ai lu de bizarres aveux dans le miroitement de leurs yeux invisibles. La voix morte du spectre à travers son linceul, le verbe du silence au fond de l'air nocturne. Il avait, voix unique au monde, que moi seul, j'entendais résonner dans mon cœur taciturne. Avec la clarté blanche et rose de sa peau, il contrastait ainsi que l'aurore avec l'ombre. Quand il flottait, c'était le funèbre drapeau que son spleen arborait à sa figure sombre. Coupé, en torsion exquise se dressant, sorte de végétal ayant l'humaine gloire, avec leur aspect fauve étrange et saisissant, il figurait à l'œil une mousse très noire. Épars, sur les reins nus, aux pieds qu'il côtoyait, il faisait vaguement des caresses musquées. Aux lueurs de la lampe, ardent, il chatoyait, comme en un clair obscur l'œil des filles masquées. Quelquefois, ils avaient de gentils mouvements, comme ceux des lézards au flanc d'une rocaille. Ils aimaient les rubis, l'or et les diamants, les épingles d'ivoire et les peignes d'écaille. Dans l'alcôve brûlée de désir éternel, j'aiguillonnais en vain ma chair exténuée. Je les enveloppais de baisers solennels, étreignant l'idéal dans leurs sombres nuées. Des résilles de soie, où leurs anneaux mêlés s'enrôlaient pour dormir ainsi que des vipères. Ils tombaient d'un seul bond, touffus et crépelés, dans les plis des jupons, leurs chuchotants repères. Aucun homme avant moi ne les ayant humés, il ne connaissait pas les débauches sordides. Virginellement noirs sous mes regards pâmés, il noyait l'oreiller avec des airs candides. Quand les brumes d'hiver rendaient les cieux blafards, il s'entassait grisé par le parfum des fioles. Mais il flottait, l'été, sur les blancs nénuphars, au glissement berceur et langoureux des yaules. Alors, il préférait les bleus au saphir, les roses au corail et les lys aux opales. Il frémissait au souffle embaumé des zéphyrs, simplement couronné de marguerites pâles. Quand parfois il quittait le lit, brûlant hélas, pour venir aspirer la fraîcheur des aurores, il s'épanouissait au parfum des lilas, dans un cadre chantant d'oiseaux multicolores. Et la nuit, s'endormant dans la tiédeur de l'air, si calme qu'il n'eût pas fait palpiter d'étoiles, il recevait ravi, du haut du grand ciel clair, la bénédiction muette des étoiles. Mais elle pâlissait, de jour en jour sa chair quittait son ossature atome par atome, et navré, je voyais son pauvre corps si cher prendre insensiblement l'allure d'un fantôme. Puis, à mesure, hélas, que mes regards plongeaient dans ses yeux qu'éteignait la mort insatiable, de moment en moment, ses cheveux s'allongeaient, entraînant par leur poids sa tête inoubliable. Et quand elle mourut au fond du vieux manoir, ils avaient tant poussé pendant son agonie que j'en enveloppais comme d'un linceul noir celle qui m'abreuvait de tendresse infinie. Ainsi donc, tes cheveux furent tes assassins,
Leur longueur anormale à la fin t'a tué. Mais, comme au jour béni où fleurissait tes seins, dans le fond de mon cœur, je t'ai perpétué.